Go lang, Juby. Okay, enjoy Ugong. Let's go. Bell, bell. Good job. Nice one, nice one. Go lang, go lang, go lang, go lang. Go lang, go lang. Kaya mo ba? Boy, first ring tayo. Go. Go lang, go lang, go lang. Let's go Ugong. Go, kapit, kapit, kapit. Gi, kaya. Sige. Push lang, bro. Sige. Kaya. Go, Juby. Sige, go, go, go. Go, go. No pressure. Go. Sige. Konti na lang. Sige. Pangalawa, abot mo na. Sige. Abot mo na. Abot mo na yan, abot mo na. Abot mo na. Nice! Nice, nice. Sa kabila, sa kabila. Sipa. Taas awak. Sa taas awak. Sipa. Pasok platform. Nice one. Balik agad din. Uy, baliktad. Sipa. Taas mo yung awak sa ano. Push. Kaya mo yan, Juby. Go. Kaya. Sige. 1, 2, 3. Nice. Nice one. Gapang, gapang. Helog niya pumutok na. Yung kiloid mo? Oh, akit ka pa dyan. Sir, palalay na lang po. May helog niya po. Pwede ko mapakita. Pwede ko Oh, po may kiloid po. Gi, dahan-dahan. Get up. Sige, go. Up, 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 up. And hook. Jump ka, jump. Grip mo yung ala sa taas. Yan. Atong try pa ano na. Marshall, Go, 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 go. Nice, nice, nice. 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 Dahan-dahan, Juby. Take time, take time, take time. Take time, take time. Take time, take time. Take time, nice one. Kapit. Malapit na. Juby, malapit na. Malapit na, malapit na. Ben. Pwede tayo siya. Kailangan natutuko yung tuwod. Yung kiloid niya. Yung... Wala kasi yung sa swing. Agay! Pre, masasabi mo, pre. Let's go. Pre, masasabi mo lalaro ka sa lalaban. Yung kailoid niya. Masasabi mo. Tayo na sa gata. Wala na skip. Ito kasi may kailoid din eh. Mga pamilyang kailoid kasi. Kailangan yan. Nice one, Juby. Kami na? Yan na. Ikaw pala ma-wheelchair? Ikaw pala ma-wheelchair? Hindi, wala yan.